Ku mugoroba wo ku cyumweru nibwo umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei yagejeje ijambo ku banyayirani, anavuga ku gitero Isiraheli iherutse kugaba ku gihugu cye. Bwari ubwa mbere umuyobozi w'ikirenga wa Iran avuga kuri iki gitero. Igitero cyagabwe mu ijoro ryo kuwa gatanu bishyira kuwa gatandatu mu cyumweru gishize. Ntabwo yabivuze mu buryo bwo kubikabiriza nk'ibyari bikomeye cyane cyangwa se ngo bivuge nk'ibiciye bugufi. Ushatse wavuga ko yabivuzeho asa n'ugenda ku magi, nk'ubwo yirinze kwizeza kwihorera ako kanya. Gusa perezida wa Iran Masoud Pezeshkian we yavuze ko Iran izahora mu buryo bwa nyabwo. Ni igitero cya za misile na za rokete Isiraheli yagabye ku mujyi wa Tehran mu ijoro ryo kuwa gatanu bishyira kuwa gatandatu mu cyumweru gishize, aho yibasiye ibigo bitandukanye bya gisirikare. Ni igitero cyahitanye abasirikari 4 ba Iran. Nubwo perezida wa Iran yavuze ko bazihorera, ariko yongeyeho ko Iran idashaka intambara na Isiraheli. Iran koko yabidashaka intambara na Isiraheli? Niki cyateye ubwoba iki gihugu? Ubundi ububasha bwacyo mu bya gisirikare ni ubuhe? Isiraheli ivuga ko yagabye ibitero ku birindiro bya gisirikare mu duce dutandukanye twa Iran kuwa gatandatu. Mu kwihorera ku bitero bya Iran birimo ibisasu bya misile bigera kuri 200 byatewe muri Isiraheli ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10. Ku cyumweru Minisitiri w'Intebe wa Isiraheli Benjamin Netanyahu yavuze ko Isiraheli yangije ubushobozi bwa Iran bwo gukora misile n'intwaro zo guhangana mu kirere. Yavuze ko ibyo bitero byangije cyane ubushobozi bwa Iran bwo kwirwanaho ndetse no gukora ibisasu bya misile. Netanyahu yabwiye abari mu muhango wo kwibuka bahitanywe n'igitero cya Hamas cyo ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu mwaka ushize ati icyo gitero cyari gikomeye ndetse cyageze ku ntego zacyo. Ati leta ya Iran igomba gusobanukirwa n'ihame ryoroheje: uwo ari we wese utugirira nabi natwe tumugirira nabi. Abategetsi ba Iran bavuga ko icyo gitero nta ngaruka zikomeye cyagize ku gihugu cyabo. Bavuga ko ibisasu bya misile hafi ya byose byoherejwe na Isiraheli ngo byasenyewe mu kirere, kandi ngo nibyabaciye mu myanya y'intoki ngo nta ngaruka nyinshi byagize. Mu ijambo rye rya mbere yavugiye mu ruhame nyuma y'icyo gitero ku cyumweru, Ayatollah Khamenei yaragize ati abategetsi nibo bagomba kwereka Isiraheli ubushobozi n'ubushake bw'abaturage ba Iran, kandi bagafata ibyemezo bifitiye akamaro abaturage n'igihugu muri rusange. Yakoresheje imvugo yoroshye cyane ugereranije n'iya mbere yari yuzuye uburakari mu gihe cyashize. Icyo gihe yari yaburiye Isiraheli ko Iran ishobora gusenya imijyi ya Haifa ndetse na Tel Aviv muri Isiraheli, mu gihe Isiraheli yakwibeshya ikagaba igitero kuri Iran, cyangwa se ngo badasenya iyo mijyi ibiri ngo bashobora kugaba ibitero kuri Isiraheli inshuro 10. Yavuga ko ibi babikora mu gihe Isiraheli yabigabye igitero kimwe kuri Iran. Nk'umugabo w'ikirenga w'ingabo za Iran, Khamenei yakomeje kugira uruhare rukomeye mu migambi ikomeye ya politike mu myaka 35 ishize, aho yakoraga imirimo y'umukuru w'ikirenga w'igihugu. Perezida Pezeshkian we yagiye asubiramo cyane amagambo ya Khamenei. Yabwiye inama y'abaminisitiri ati ntabwo dushaka intambara, ariko tuzarwanira uburenganzira bw'abaturage bacu n'igihugu cyacu. Ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byasabye Iran kutazihorera mu kwirinda ko ibintu byarushaho kuba bibi hagati y'ibi bihugu byombi byo mu burasirazuba bwo hagati. Ibi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bibona ko gukomeza kwihorera kwa buri gihugu bishobora gutuma haduka intambara y'akarere kose. Ibinyamakuru byo muri Iran bikomeje kwerekana amashusho agaragaza ubuzima busanzwe bukomeje muri Iran, aho byerekana ko ibyangijwe n'ibi bisasu bya Isiraheli ari bike cyane. Iyi ngiyi ikaba ari insinzi. Ibi ngibi ariko abashakashatsi n'abandi babona ko bigamije guhumuriza abaturage. Amakuru yibanze avuga ko iki gitero cyangije bikomeye ubwirinzi bwa Iran, aho bivugwa ko kugira ngo Iran yongere yubaka ubwirinzi bwangijwe ngo bizatwara igihe gishobora kugera ku myaka 2. Isiraheli kandi yarashe ku nganda zikorerwamo misile mu rwego rwo guca intege ubushobozi bw'icyo gihugu bwo gukora misile.
Icyakora nubwo byagenze bitya, iki gitero ntabwo kigeze kibasira inganda za nucléaire cyangwa se ibikorwa birimo inganda zitunganya petrol n'ububiko bwayo. Ibi byari byasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki gitero kandi cyagendeye kuri ibikorwa byose bya gisivile mu rwego rwo kwirinda ko hari abaturage babigwamo. Gusa ku rundi ruhande, umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei yavuze ko iki gitero kidakwiriye gukabirizwa cyangwa se ngo kirengagizwe. Gusa yirinze kuvuga ko bazihorera. Iki gihugu cyari cyabanje kubona umuburo w'uko Isirayeli igiye kugaba ibitero ku butaka bwacyo. Ibi byatumye kibona umwanya uhagije wo gutegura ubwirinzi. Perezida wa Iran Masoud Pezeshkian yumvikanye avuga ko iki gihugu kigomba kurinda ubusugire bwacyo, ariko nanone yirinda kujya kure mu kuvuga uburyo ibyo bizakorwa. Uretse ko yongeye gushimangira ihame ry'uko Iran itifuza kwinjira mu ntambara na Isirayeli. Hari ubwoba ko ibi bihugu nibikomeza ibi bikorwa, aho kimwe kirasa ku kindi ikindi nacyo kikihorera, bizarangira hadutse intambara ikomeye cyane. Ku wa gatandatu ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa kane nibwo Iran yohereje drone z'intambara zigera kuri 300 muri Isirayeli. Izi ngizi zari ziherekejwe n'ibinyacumi byinshi bya za misile. Iran ngo yarimo yihorera kuri Isirayeli yagabye igitero gikomeye kuri ambasade yayo muri Syria ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa kane. Tera ivuga ko ibi bisasu Isirayeli yarashe kuri ambasade yayo i Damas ngo byishe abajyanama bayo mu bya gisirikare 7 barimo n'abasirikare bakuru 3. Kuva icyo gihe Iran yakubise agatoki ku kandi ndetse isubiramo inshuro zirenze imwe kwizihorera. Isirayeli yari ibizi ko igihe cyari cyo cyose yaraswaho. Iran nayo yari ibizi ko Isirayeli ibizi ko izaraswaho, bityo ko ishobora kuba yarateguye ubwirinzi. Bigomba kuba ariyo mpamvu ijanisha rinini ry'izi drone za Iran zahanuwe zitararasa kuri Isirayeli. Ibi Isirayeli yabifashijwemo n'inshuti zayo zirimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza. Ibi byasunikiye benshi kuvuga ko Iran kohereza izi drone n'izi misile bitari bigamije gukubita ababaza Isirayeli, kubera ko n'ubundi Iran yari ibizi ko ziri buhanurwe kubera ko Isirayeli yari yategujwe. Bavuga ko bishoboka ko izi drone n'izi misile byari ubutumwa kuri Isirayeli. Ibi bikiba, Isirayeli nayo yahise ivuga ko izihorera, ikihorera mu gihe yo izahitamo. Nyuma yaha, Isirayeli yakoze ibikorwa bitandukanye birimo kwica abayobozi b'imitwe ifashwa na Iran, barimo umuyobozi w'umutwe wa Hamas Ismael Mwanafunzi waniciwe ku butaka bwa Iran. Barimo kandi umuyobozi w'umutwe wa Hezbollah wo muri Liban Hassan Nasrallah. Barimo na bamwe mu bayobozi bakuru mu gisirikare cya Iran. Ukurebana ikijisho hagati y'ibi bihugu byarushijeho kuba bibi cyane nyuma y'itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 mu mwaka ushize, ubwo umutwe w'Abanyapalestine wa Hamas ukaba n'inshuti ya Iran wagabaga igitero gikomeye kuri Isirayeli, ukica ibihumbi by'abaturage ukanashimuta abandi, bigahita bitangiza intambara ikomeje kuyogoza Gaza. Ibi bikiba muri Yemen, umutwe w'Abauti, undi mutwe w'inshuti ya Iran, mu kugaragaza ko utishimiye ibyo Isirayeli yari mikora muri Gaza, wahise utangira gushimuta ubwato bwose bunyura mu nyanja itukura ndetse n'inyanja ya Aden mu ihembe rya Afurika. Bavuga ko gushimuta ubu bwato ngo byari bigamije kubuza Isirayeli kubona ubufasha buturutse mu nshuti zayo zo mu Burayi na Amerika. Mu guhana Isirayeli bari baduhannye twese kubera ko 10% by'ibicuruzwa bikwizwa ku isi yose binyuzwa muri Canal de Suez. Muri kariya gace nyine 12% bya petrol idutunze twese inyuzwa hariya. Ibi byasunikiye ubu bwato bwose guhindura inzira utangira kunyura muri Afrika y'Epfo ahitwa Cap de Bonne Espérance. Ni hepfiriya ahameze nko kundi bayisi. Ni ibirometero 6400 byiyongereye ku rugendo ubu bwato bwakoraga iyo bwanyuraga muri Canal de Suez. Ikiguzi cy'uru rugendo cyahise kiyongeraho miliyoni y'amadolari n'ubukererwe bw'ibyumweru 2. Birumvikana ibi byose turimo turabyishyura iyo tugiye ku isoko.
leta ya Isirayeli igaragaza ko idafitiye ubwoba Irani habe na buke. Leta zunze ubumwe za Amerika nizo zigenda buhoro cyane mu kurakaza Irani. Irani ifite intwaro za nucleaire. Igisirikare cyayo kiri mu bikomeye ku isi. Reka tukivugeho gato. Igisirikare cya Irani kiri ku mwanya wa 14 ku isi mu nzego za gisirikare zikomeye ku isi, ariko kiri ku mwanya wa 7 mu kugira umubare munini w'abasirikare bahoraho bari mu kazi. Iki gisirikare gifite amateka akomeye cyane mu birebana n'intambara cyarwanye ndetse n'ibindi bikorwa bya gisirikare cyakoze. Cyatsinze intambara nyinshi ndetse kigira uruhare rukomeye mu guhirika abarwanyi bakomeye babayeho haba mu gace giherereyemo ndetse n'ahandi ku isi. Iki gihugu cya Irani gifite umwanzi ukomeye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kikagira ibihugu bikomeye nka Isirayeli ndetse n'ibindi by'Uburayi bahora bahigana ubutwari. Ni gute gikomeza guhagarara cyemye mu ngufu za gisirikare muri iyi si ikomeza gutera imbere mu nzego zose? Igitangaje ni uburyo igihugu cy'igihanganye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika gisa n'igitewe ubwoba ndetse kikanahangayikishwa n'ububasha ndetse no kwiyubaka kw'igisirikare cya Irani. Mu yandi magambo, igihugu cyose Amerika yakumva ko gifashwa na Irani mu gisirikare ntabwo yabifata nk'ibisanzwe cyangwa se bidafite icyo bitwaye. Nyuma ya kudeta yo muri Irani yabaye mu 1953, aho Abongereza n'Abanyamerika bagize uruhare mu ihirikwa rya Minisitiri w'Intebe wa Irani Mohammad Mossadegh bagashyiraho ubutegetsi bwa cyami. Nyuma y'iyo kudeta, Irani yatangiye kugura intwaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Birumvikana kubera ko iki gihe Irani yari ifitanye umubano mwiza na Amerika, kubera ko umwami wayoboraga Irani Abanyamerika nibo bari baramushyizeho. Ndetse ubwo abaturage banamushushubikanyaga mu 1979, Amerika niyo yamuhaye ubuhungiro. Iki gihe kandi Irani yaguraga intwaro muri Isirayeli no mu bindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Gusa ubu bucuruzi ntabwo bwatinze kurangira, kubera ko mu 1979 Irani na Amerika byahindutse ibihugu by'abanzi bakomeye. Birumvikana iyo Amerika ibaye umwanzi wawe uba ugize umwanzi mubi cyane, kubera ko ntabwo Amerika ikwanga yonyine, ikwangisha n'abandi. Nk'ubwo nyuma y'impinduramatwara yo mu 1979 Irani yahise ifatirwa ibihano birimo no kuyibuza kugura intwaro mu mahanga. Bagufata kugurisha intwaro muri Irani nawe bakaguhana. Irani nta yandi mahitamo yari ifite usibye kubaka inganda zayo zikora imbunda. Kwikorera intwaro batagiye kuzigura mu mahanga nicyo kintu Abanyayirani bahise berekezaho umutima n'ibitekerezo byose. Byageze mu mwaka wa 2000 Irani yaramaze kuba igihugu kigurisha intwaro mu mahanga. Dore aho gutangira kwikorera intwaro byavuye. Mu mwaka wa 1980 Irani yatunguwe no guterwa na Iraq. Barwanye imyaka 8 yose. Muri iki gihe cyose cy'intambara Irani yahuye n'ibibazo byinshi cyane, kubera ko nibwo yari mu bihano byo kutemererwa kugura intwaro. Nk'aho ibyo bibazo byose bitari bihagije, mu mwaka wa 1990 Irani yagize uruhare mu yindi ntambara ikomeye, ariyo ntambara yo mu Kigobe. Ibi byatumye Irani yubaka isura nshya mu karere iherereyemo ndetse itangira kugira ijambo kubera izi ntambara zose yari irimo. Mu myaka ya vuba, kugira uruhare mu ntambara yo muri Syria, by'umwihariko gushyigikira guverinoma ya Bashar al-Assad, byabaye ikimenyetso cy'inyongera cy'ubuhangange bwa Irani mu gace iherereyemo mu burasirazuba bwo hagati. Aya makimbirane yose ndetse n'izi ntambara icyo byakoze ni ugukaza urwango hagati ya Irani n'ibihugu by'ibihangange birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibihugu by'inshuti zose byo mu Burayi. By'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Isirayeli ntabwo bashaka kubona Irani iba igihugu gikomeye kivuga ijambo rikumvikana kandi rikubahwa na bose mu burasirazuba bwo hagati. Usibye kugira intwaro ziremereye, Irani inazwiho ihame ryiswe no first strike, ukutarasa bwa mbere. Mu mateka ya vuba azwi, nta ntambara izwi yatangijwe na Irani. Buri gihe byabaga ari ukurasa kubera ko Irani yabanje kuraswaho.
twigeze kubivugaho ko igisirikare cya Iran kiri ku mwanya wa 14 ku rutonde rw'ibihugu bikomeye mu gisirikare. Iki gisirikare gifite abasirikare 610 bari mu kazi biteguye kujya mu ntambara aho bayihamagarwamo hose. Iran ifite reserve force cyangwa se inkeragutabara 350. Iran ifite igisirikare kinini mu burasirazuba bwo hagati. Igisirikare cya Iran kigabanije mu bice bine: igisirikare kirwanira ku butaka, igishinzwe kurinda ikirere, igishinzwe kurwanira mu kirere ndetse n'ikirwanira mu mazi. Umutwe w'abasirikare ba Iran ukomeye kandi uteye ubwoba ni uwitwa IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps. Ni umutwe udasanzwe w'abasirikare biswa abarinzi b'impinduramatwara ya Kiyisilamu. Aba ni abasirikare 150 bafatwa nk'urutirigongo rw'igisirikare cya Iran. Umugaba mukuru wabo ni umuyobozi w'ikirenga wa Iran. Uyu ni umutwe w'ingabo washinzwe n'umuyobozi w'ikirenga Ayatollah Khomeini, ari nawe wabaye umuyobozi w'ikirenga wa mbere wa Iran nyuma y'impinduramatwara yo mu 1979. Ni abarwanyi bahabwa imyitozo yo ku rwego rwo hejuru mu bya gisirikari, haba mu gukoresha intwaro ziremereye, mu kurwana nta ntwaro ndetse no mu birebana n'ubutasi. Uyu mutwe w'abarwanyi nawo ubwawo ugabanyijemo ayandi matsinda mato 5. Irya mbere ryitwa Quds Force. Aba ni abashinzwe ibikorwa byo hanze y'igihugu, nibo bakora ubutasi mu bihugu by'abanzi nka Israel, kandi bagatanga imyitozo ya gisirikari ku barwanyi bafashwa na Iran bo mu bihugu by'amahanga nka Liban, bo mu mutwe wa Hezbollah muri Syria, n'abandi barwanyi nk'aba Houthi bo muri Yemen. Undi mutwe uri muri IRGC ni Basij Militia. Aba bashinzwe kubungabunga ituze n'amahoro imbere muri Iran. Kuva mu 1925 kugera mu 1979 ubwo habaga impinduramatwara muri Iran, Iran yaguraga imbunda mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ibihano yafatiwe nyuma y'impinduramatwara yo mu 1979 ndetse n'intambara yo muri Iraq byatumbagije ububasha bwa Iran mu kwikorera intwaro. Twigeze kubivugaho mu kanya. Uyu mutwe w'ingabo wa IRGC rero niwo wahawe inshingano zo gukurikirana ikorwa ry'intwaro muri iki gihugu. Aba nibo bagize uruhare rukomeye mu gushinga inganda zikora intwaro ndetse no gukura kw'izi nganda. Uku niko Iran yirunzeho ububiko butagira ingano bw'ibisasu bya za misile, babasha kwikorera ibifaru byabo. Bubaka ibisasu biraswa kure ariko binayoborwa ku buryo bituma kujya guturitsa ahantu rwose bikagutumikira. Bakoze indege z'intambara ndetse bubaka ikoranabuhanga riyobora indege ndetse n'ibisasu biraswa kure, systeme radar. Iran ifite ibifaru birenga 1634. Ifite ibimodoka by'intambara bidatoborwa n'amasasu 2345. Ifite ibibundi 1900 bya rocket launchers. Kubirebana n'ubwirinzi bwo mu mazi, bafite ubwato buzwi cyane bwitwa frigate. Bakagira ubwato burenga 35 bugenda hasi cyane munsi y'inyanja. Bakagira ubwato burenga 100 bucunga inkombe. Reka noneho tuvuge ku buryo bahagaze mu birebana n'ikirere. Iran yabashije kugira indege nyinshi z'intambara ariko za kera mu gihe cy'intambara y'ubutita, ariko banafite izindi zigezweho. Gusa ntabwo bafite indege z'intambara nyinshi nk'abaturanyi babo bahora bahanganye batanakundana urukundo rwinshi aribo Arabia Saudite na Israel. Gusa Iran ifite indege zirenga 510 z'intambara. Ibi byose ni ibigaragara, ariko inyuma yabyo Iran ikora drone nyinshi cyane zirimo na za zindi bita kamikaze zitumwa ahantu zikajya kwashwanyukira. Hari raporo zivuga ko kuva mu kwezi kwa 8 mu 2022 Iran yahaye Uburusiya drone zirenga 400 zo mu bwoko bwa UAV. Drone zo muri Iran kandi zakoreshejwe cyane mu ntambara yo muri Syria. Muri gahunda yo gukora ibitwaro biremereye kandi biraswa kure nka za misile, Iran iteye imbere cyane ku buryo bivuga ko ari ikora misile zikomeye kandi zikoranye ikoranabuhanga
mu karere kose iherereyemo. Misile z'Abanyayirani zamenyekanye nizo bise Shahab. Hari Shahab 1, 2 ndetse na Shahab 3. Shahab ni izina ry'icyarabu rivuga kibona umwe. Izi misile zabo ntabwo bapfuye kuzita kibona umwe gutyo gusa. Ni misile ziruka ku muvuduko munini cyane kandi zikagera kure. Shahab 1 ishobora kuraswa mu birometero 300, ariko Shahab 3 ari nayo igezweho ubu ngubu yo bashobora kuyituma mu birometero 2000 ikagenda igashwanyaguza icyo bayitumye. Iran yanatangiye umushinga wo gukora misile zambukiranya imigabane. Intego ni ugukora misile ishobora kurasa ikintu kiri ku birometero 3000 gusa. Nubwo bayikora, iyi ngiyi ntabwo bayirashisha Washington kubera ko hagati ya Iran na Amerika harimo ibirometero 10,000. Icyo bashyizeho umutima ni ugukora za misile zigezweho zifite ikoranabuhanga rigezweho. Kugira ikoranabuhanga rigezweho ku bisasu ubwo bivuze kugira ubugome buhambaye kuri ibyo bisasu. Mu mwaka wa 2020 ubuyobozi bw'igisirikare cya Amerika mu burasirazuba bwo hagati bwavuze ko Iran ari ifite amoko atandukanye ya za misile kandi zikomeye mu karere kose iherereyemo. Kuva yabamo impinduramatwara, Iran yakujije cyane ubuhangange bwayo mu burasirazuba bwo hagati. Irashaka kubaka igitinyiro ndetse n'ubuhangange mu burasirazuba bwo hagati ngo yirinde abanzi bashobora guturuka hariho hose, bitewe n'uko umwanzi wayo wa mbere ari igihugu cy'igihangange cya mbere ku isi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igikomeye cyane muri ibi ni ibisasu bya kirimbuzi Iran ishinjwa kugira, gusa yo ntabwo isiba guhakana ko ntabyo ifite. Urebye uburyo iki gihugu cyubatse inganda zikora intwaro n'igihe byafashe, biragoye guhakana ko izi ntwaro na zitazifite. Ibi byose bimeze uku mu gihe Iran ifite gahunda yo gukomeza kubaka igisirikare ku rwego rurenze urunguru. Ngiyi impamvu na Amerika ubwayo ifitiye ubwoba Iran.